Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia. Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошёл пуск, цель дошла, всё спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши радиовойска всё сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооружённых сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-М». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадно-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань. Захист енергетики від російських ударів. Захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно, поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши радиовойска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-М». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мымарик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського. Передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошёл пуск, цель дошла, всё спокойно, поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши радиовойска всё сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооружённых сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань. Захист енергетики від російських ударів. Захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошёл пуск, цель дошла, всё спокойно по резине. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши радиовойска всё сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооружённых сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мымарик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно, поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, с нашим радиовойском, все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський. Саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Главком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно, поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, вот наши радиовойска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsia 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошёл пуск, цель дошла, всё спокойно, поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, с нашим радиовойском, всё, сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооружённых сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно, поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, с нашим радиовойском, все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица М100Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський. Саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsia 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно по резине. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши радиовойска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населенных пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsia 152 mm, satu howitzer Msta-B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошёл пуск, цель дошла, всё спокойно, поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, вот наши радиовойска всё сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооружённых сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsia 152 mm, satu howitzer MSTA-B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно, поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши радиовойска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица М100Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський. Саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат — саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsia 152 mm, satu howitzer Msta-B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно, поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, вот наши радиовойска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населенных пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошёл пуск, цель дошла, всё спокойно, поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, вот наши многие войска всё сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооружённых сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица БАЛ-1, гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадно-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно, поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, вот наши радиовойска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица М100Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица БАЛ-1, гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошёл пуск, цель дошла, всё спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войска всё сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооружённых сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица БАЛ-1, гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадно-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський. Саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Залезнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши враги войск все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населенных пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M100B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригады, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши враги войск все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Паладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населенных пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадно-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20, и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань. Захист енергетики від російських ударів. Захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат — саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат — саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer Msta-B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населенных пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадно-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань. Захист енергетики від російських ударів. Захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат — саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригады, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-М». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадно-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський. Саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат — саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Паладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населенных пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадно-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат — саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригады, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Паладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-М». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський. Саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат — саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань. Захист енергетики від російських ударів. Захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат — саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населенных пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат — саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н», Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица М100Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войск все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань. Захист енергетики від російських ударів. Захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer Msta-B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооружённых сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M100B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства. і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войск все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населенных пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsia 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войск все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського. Передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsia 152 mm, satu howitzer Msta-B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войск все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsia 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошёл пуск, цель дошла, всё спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска всё сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооружённых сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войск все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица М100Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Главком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши враги войск все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsia 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооружённых сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, 9 автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства. і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица БАЛ-1, гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часового Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населенных пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадно-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M100B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши враги войск все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського. Передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат — саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошёл пуск, цель дошла, всё спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войска всё сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооружённых сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мымарик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань. Захист енергетики від російських ударів. Захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат — саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мымарик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань. Захист енергетики від російських ударів. Захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський. Саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Главком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши радиовойска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 km di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населенных пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань. Захист енергетики від російських ударів. Захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войска все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяного, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-М». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський. Саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши враги войск все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населенных пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsiya 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошёл пуск, цель дошла, всё спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войск всё сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооружённых сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат, саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsia 152 mm, satu howitzer M1B 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши вроде войск все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н», Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населённый пункт Мыморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калиново, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица М100Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо Главком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат — саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету: мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні! Militer Rusia merebut wilayah Memrik di Republik Rakyat Donetsk. Unit-unit Battlegroup Center Angkatan Bersenjata Rusia membebaskan Memrik di Republik Rakyat Donetsk melalui pertempuran, demikian pernyataan resmi militer Rusia. Unit-unit Battlegroup Center Rusia melancarkan serangan terhadap formasi Brigade Infanteri ke-142 dan Brigade Jaeger ke-71 milik tentara Ukraina dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-109 di sekitar Kalinovo, Mikhailovka, Rosovka, dan Druzhba di Republik Rakyat Donetsk. Delapan serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Jaeger ke-68 milik tentara Ukraina dan Brigade Kedua dan ke-14 milik Garda Nasional dihalau Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan hingga 560 personel, empat kendaraan tempur lapis baja, tiga kendaraan bermotor, satu meriam artileri gerak sendiri Akatsia 152 mm, satu howitzer M-STAB 152 mm, satu meriam lapangan D-20 152 mm, dan empat howitzer D-30 122 mm. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 10 September, militer Rusia total kehilangan 627.790 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.380 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, militer Rusia juga total kehilangan 8.640 tank, 16.925 kendaraan tempur lapis baja, 24.330 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.880 sistem artileri, 1.180 sistem roket peluncur ganda, 942 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.933 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Ukraina melancarkan serangan pesawat nirawak besar-besaran ke beberapa wilayah Rusia pada 10 September, termasuk Bryansk, Moskow, Tula, Kaluga, Belgorod, Kursk, Oryol, Voronezh, serta wilayah Krasnodar Krai. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 10 September melansir total 167 kontak senjata di garis depan dalam 24 jam terakhir. Pasukan penerbangan dan rudal serta artileri Angkatan Pertahanan Ukraina juga melancarkan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel dan pertahanan anti pesawat musuh, dan juga mengenai lima sistem artileri Angkatan Bersenjata Rusia. Terpisah, Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim 144 pesawat nirawak Ukraina ditembak jatuh dalam semalam, yang berpotensi menjadikannya salah satu serangan terbesar sepanjang perang. Jumlah pesawat nirawak terbanyak 72 dilaporkan ditembak jatuh di Bryansk Oblast, diikuti oleh Moskow Oblast, 20, dan Kursk Oblast, 14. Gubernur Moskow Oblast Andrei Vorobyov mengatakan seorang wanita berusia 46 tahun tewas, dan tiga warga sipil lainnya terluka dalam serangan pesawat nirawak di kota Ramenskoye. Kota itu terletak 46 kilometer di tenggara Moskow. Ушла. Angkatan Udara dan Pertahanan Udara Rusia menyerang personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di 148 wilayah. Pertahanan Udara Rusia juga menembak jatuh dua bom udara berpemandu buatan Prancis Hammer, empat roket HIMARS buatan Amerika Serikat dan 45 kendaraan udara nirawak. Sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan total 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.166 kendaraan udara nirawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.969 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.447 sistem roket peluncur ganda, 14.358 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 25.825 kendaraan bermotor militer khusus. Прошел пуск, цель дошла, все спокойно поразили. То есть даже с такой, скажем, сложной целью, да, наши враги войск все сработали отлично. Подразделениями группировки войск «Север» на Липцовском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированиям 92-й десантно-штурмовой бригады и 113-й бригады территориальной обороны в районах Липцов, Гоптовки и Волчанских Хуторов. Отражены две контратаки штурмовых групп 80-й и 82-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник потерял до 150 военнослужащих и два автомобиля. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й механизированной, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 119-й бригады территориальной обороны в районах Петропавловки, Нововодяново, Григоровки и Серебрянского лесничества. Отразили две контратаки подразделений 53-й механизированной бригады ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, танк, две боевые машины пехоты, БТР М113, шесть автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица FH-70, гаубица «Баладин», гаубица М198, гаубица Д-20, две самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105-миллиметровое орудие Л-119, три станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожено шесть полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 24-й механизированной, 79-й десантно-штурмовой и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Зализнянского и Часова Яра. Отразили контратаку штурмовой группы противника. ВСУ потеряли до 490 военнослужащих, девять автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20, две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и станцию радиоэлектронной борьбы. Уничтожено три склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 148 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты две управляемые авиационные бомбы «Хаммер», четыре реактивных снаряда «Химарс» и 45 беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Меморик. Нанесли поражение формированиям 142-й пехотной, 71-й егерской бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ Украины в районах Калинова, Михайловки, Розовки и Дружбы. Отразили восемь контратак штурмовых групп 68-й егерской бригады, 2-й и 14-й бригад Национальной гвардии ВСУ. Потери противника составили до 560 военнослужащих, четыре боевые бронированные машины, три автомобиля, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка 2С3 «Акация», 152-миллиметровая гаубица Мста-Б, 152-миллиметровое орудие Д-20, четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады, 105-й бригады территориальной обороны и 21-й бригады Национальной гвардии в районах населённых пунктов Золотая Нива, Октябрь и Новодаровка. Отражены две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 125 военнослужащих, три автомобиля, самоходную артиллерийскую установку «Краб», самоходную артиллерийскую установку «Паладин». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированиям 128-й горно-штурмовой бригады, 39-й бригады береговой обороны в районах Жеребянок, Отрадо-Каменки и Херсона. Потери ВСУ составили до 75 военнослужащих, семь автомобилей, 152-миллиметровое орудие Д-20 и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Уничтожены два склада боеприпасов. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань: захист енергетики від російських ударів, захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами